Central Sorkar pen detpi adang kedo-an arat atum mesen alang junlong nangji pura Jal Jeevan Mission scheme ingpudet aphi Karbi Anglong arlo sitame PHE asai kam along pen ke-ongdung contractor atum JJM scheme along pen ke-ongdung contractor atum kedamtang 2021 aningkan ahut pen pangchengdun untilo. Bangso aphi kedamtang 2024 aningkan ahut Jakhong niphai 4 arni Karbi Anglong JJM Contractor Association amahang pathekponsi PHE asai hem along kedo-an JJM contractor atum ason ason akesung kedo-an sitame nangchesongponbomsi vangbomlo. Bonta bangso contractor association sitame methang asai hem do nangji pura kedamtang Jakhong niphai 1 arni Rongkhelan along kedo Biren Teron Memorial Market Complex along sai hem ingpuponlo. JJM Contractor Association amaiphu Raj Engleng ahin pen kangpupon bangso amei along dunmaiphu Bhowel Singh Milik, kongchunbang Kamal Singh Taro, rap chunbang Waisong Terang, dihin rimbang Sosana Milikpi pen danglok, bidisar Chandra Engleng, bidisar Alok Chaturvedi pen danglok ke-ongdung JJM contractor atum chetongdun unti. Bangso sai hem kangpu ahut JJM Contractor Association amaiphu Raj Engleng pen kaningjepon ateng ke nelitum sorkar akemang Har Ghar Jal pu ateng pensi PHE asai kam atum aphan nelitum ahin pen sitame cherap chetudunlo. Bonta nelitum kedamtang chiklo jon throksi malom pen JJM a contractor bill longlepin, bonta nelitum chesongponsi kevangji Paipai chiklo angbong bill nangpipo pusi lamchak abang nangchipilo pusi ningjepon. Nelitum JJM contractor atum penang an akesung dolo. Athe methang asai lo pu nelitum chemathaponsi bank along kechoram pen sitame sai klemponlo. Lapen komat atum abangke kaprek kaprek along tangka choram pen sitame JJM asai amo klemponlo. Lasi nelitum ta PHE asai kam lapen sorkar atum along sitame cherapdunbomlo. Lasi non abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chotsi ningthelo pusi puponlo. Athe alangli pen ajok Diphu rongsopi along ta penang an kachingthur vanlo. Lasi nelitum JJM a contractor atum aphan sitame CEM Ronghang pen ajoksi bill steamer nangpiponvekpo pusi JJM Contractor Association akongchunbang Kamal Singh Taro pen aning kachethe alamthe sai hem kangpu along pen ningjepon. Jitu payment aphan abang asapso tangka nangpi aphan katoran dokoklo, government pen abangsi aphi abang kam nangboncheklo. Laso pen la aphi nelitum abang tangka aphan isi katora dam ba kelong nai. Athe kadokave atum tame lun chen chotsi kam klemlo. Komane abang anani choram chot pensi kam klemlo. Laso aphan isi katora dam thepik an khangyanglo. Aphi nelitum CEM sir aphan nelitum isi memorandum thondamlo. Lapen alangli aning patheponlo. Je nanglitum payment longdapprangpo labangke chohong chano. Athe alangliphan ning chethepik, the ilitum CEM ba Doctor Tuliram Ronghang, alangli sai keklem mepik. Diphu along sitame ilitum isi liliror atum theklonglo tovar aphan sitame. Ba alangli kachingthur avar sai tame klemtanglo. Lapen an kam klemlo. Labang le kadokave tame ilitum theklonglo. Sitame lang aphan abang sitame nelitum aphan sitame nelitum memorandum thondam pen. Je nelitum contractor along sitame nangcherap chetudun tha lapen nelitum aphan isi ajakong orang so nangpidun tha. আজি আমি আমাৰ contractor association হৈ আমি বীৰেন তেৰণ মেমৰিয়েল কমপ্লেক্সত আমাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰসকলৰ সৈতে একেলগে আমি বহিবলৈ ঠাইডোখৰ পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি ইয়াত আজি আমাৰ অফিচটো উদ্বোধন কৰা হৈছে। আৰু আমি কৰণীয় কামবিলাক এনেকুৱা আছে যে কাৰ্বি আংলং, টিম কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰে যেনেকুৱা আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে ডেভেলপ কৰিম বুলি তেখেতে গঠন কৰা হৈছিলে, সেই গঠন কৰাৰ হেতু আমি তেখেতৰ সহায় সহযোগিতা, তাৰমানে তেখেতক সৈতে আমি আলাপ আলোচনা কৰি পেলাই আমি যিটো কণ্ট্ৰেক্টৰ এছ'চিয়েশ্যন, আমি কৰণীয় কামবিলাক তেখেতক সহায় কৰা হিচাপে আমি প্ৰত্যেকটো গাঁৱৰ News report, Karbi Anglong Live.